Prueba con el Nothing Phone 2 a 4K 30 frames por segundo, grabación vertical. Una de las cosas que peca este móvil es en los micrófonos, que solo graba a 92 bitrates por segundo en cuanto a calidad de audio. Vais a ver la estabilización del teléfono, los colores. Hace un día más o menos soleado. Hola, Sergi. Hola. Muy bien, ¿eh? Sí. Me diréis qué tal suena. Yo creo que la calidad del sonido de micrófonos tendría que ser mucho mejor por el precio que tiene este móvil. Tenemos un avión. No lo vemos. Ahí está el avión.